Apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan urusannya. Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati berada di kebun. Tengok, ini adalah daun kesum yang Mak Yati tanam. Oke, jadi inilah aktivitas Mak Yati sebelum Mak Yati memasak. Ini pokok-pokok yang Mak Yati tanam. Di sini juga ada pokok limau nipis. Jadi ikuti terus liku-liku Mak Yati di dapur. Oke, ini pokok belimbing. Nah, inilah pokok-pokok yang Mak Yati tanam, sahabatku. Ini kangkung, kucai, kucai. Ini ada banyak lagi pokok-pokok yang Mak Yati tanam tuh. Sini limau pun banyak macam-macam limau ada. Limau kasturi batik, limau nipis. Ini pokok bunga, pokok cabai. Ini adalah cabai putih tuh yang Mak Yati tanam nih. Macam-macam pokok Mak Yati tanam. Semua ini pokok Mak Yati tanam. Wah, ini lagi yang paling cantik adalah keladi. Di sini juga ada pokok ciku, masih kecil-kecil lagi tuh. Tengok buahnya banyak. Tapi semua kecil-kecil lagi. Pokok ciku ini buahnya masih kecil. Tuh dia. Oke, sini ada lagi nih pokok bidara, pokok bunga. Dan ini yang paling best, ampra. Ampra kalau di Indonesia panggil kedongdong. Sahabat Mak Yati, ini pula sini kawasan pokok keladi. Tuh keladi yang Mak Yati tanam tuh macam-macam keladi. Walaupun ini keladi kampung, tapi dulu harganya melambung nih. Sekarang dahlah murah sedikit, tak macam dulu. Singonium. Ini pokok. Ini gemuk. Gemuk itu pokok pakis. Ini keladi, keladi ini pun gemuk. Ini jenis-jenis keladi alkonema ini gemuk memang. Oke, jadi ikuti terus keseruan Mak Yati di dapur. Oke sahabat Mak Yati, mula-mula kaki ayam ini cuci bersih. Setelah bersih Mak Yati rebus. Yaitu cara merebus Mak Yati, gunakan daun limau purut masuk ke dalam dan daun pandan supaya kaki ayam ini tak bau hanyir dan cepat lembut. Nanti setelah Mak Yati rebus tak lama-lama, dalam 15 menit macam tuh. Kemudian nanti Mak Yati angkat, tiriskan, cuci bersih, baru Mak Yati kopek, pisahkan dari tulangnya. Oke sahabatku, jumpa kembali hari ini di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau masak kerapu kaki ayam. Bahan-bahan yang digunakan adalah mula-mula rempah dulu ya. 5 biji bawang merah, nanti Mak Yati akan potong-potong kemudian digoreng. Bawang putih 5 biji, cabai melaka 20 biji, cabai hidup 5 ataupun 6 biji, 1 batang serai, 2 pokok daun ketumbar, akarnya nanti ditumbuk dengan bawang putih, cabai melaka dan cabai merah dan serai. Buah tomato 2 biji karena kecil, kalau besar cukuplah sebiji. Sebatang lobak merah, setengah kilo kaki ayam yang sudah dikopek. Direbus dulu, kemudian kopek, buang tulangnya, nanti rebus kembali. Dan ini adalah cendawan. Cendawan Mak Yati gunakan cendawan shimeji. Oke, inilah bahan-bahan yang Mak Yati gunakan untuk masak hari ini. Mari kita masak bersama Mak Yati. Oke sahabat Mak Yati, setelah melalui proses panjang inilah hasilnya. Mak Yati udah potong-potong. Tomato udah potong. Tuh daun tumbar udah potong. Bawang merah kecil udah potong. Lobak merah udah potong. Macam ini hasilnya. Dan ini adalah yang terpenting. Ini adalah untuk rempahnya. Ada bawang merah, ada bawang putih, batang ketumbar, batang serai, dan cabai. Ini Mak Yati akan tumbuk jadi satu. Jangan lupa masukkan Maggi cukup rasa, garam, dan sedikit kecap manis, yaitu dalam 2 sudu makan lah nanti kecap manis. Oke, inilah yang sudah diproses tapi belum siap untuk dimasak.
Oke sahabat Mak Yati, mula-mula didihkan air dulu untuk merebus lobak merah, cendawan, dan kaki ayam. Setelah air mendidih, masukkan dulu lobak merah. Ini rebus tak payah lama-lama, dalam 5 menit cukup. Setelah itu angkat dan tiriskan. Oke sahabat Mak Yati, setelah siap rebus lobak merah ataupun wortel, rebus pula cendawan. Cendawan kalau di Indonesia panggil jamur. Nah, ini pun tak payah lama-lama, dalam 5 menit. Kemudian angkat dan tiriskan. Sahabat Mak Yati, setelah cendawan siap, masukkan pula kaki ayam. Kaki ayam ini lama sedikit supaya dia lembut, karena masa merebus yang pertama itu Mak Yati rebuslah dalam 15 menit. Jadi tambah lagi 10 menit supaya lembut. Bismillah, masuk dalam. Selepas 10 menit nanti angkat dan tiriskan juga. Kemudian kita tumbuk cabai-cabean. Mak Yati, mula-mula Mak Yati tumbuk serai dulu dan akar pokok ketumbar. Setelah itu Mak Yati masukkan tuh bawang putih dan tumbuk kembali sampai dia halus. Setelah bawang putih halus, masukkan pula cabai. Oke, buatlah sampai habis. Oke sahabat Mak Yati, inilah cabainya Mak Yati tidak tumbuk tapi tumbuk kasar. Nah, ini adalah serai, bawang putih, dan akar ketumbar. Oke, sekarang Mak Yati akan gaul ke sini jadi satu. Kemudian Mak Yati akan menggoreng bawang merahnya. Oke sahabat Mak Yati, setelah gaul rata dengan tadi cabai, bawang putih, kemudian 1 batang serai dan 2 batang akar ketumbar, kemudian masukkan pula, ini adalah garam 1 sudut teh, dan ini Maggi cukup rasa, ini 1 sudut teh juga. Oke, masuk dalam. Kemudian gaul sembati. Jangan lupa masukkan kecap manis dalam 2 sudut makan. Kecap manis tahu. Ini kecap manis. Mak Yati gunakan kecap manis, lemak manis, mudim-mudimnya. Oh, ini. Oke, dalam 2 sudut makan. Kalau tak mau kecap boleh tambahkan gula. Oke sahabat Mak Yati, sekarang Mak Yati tipe masanya menggoreng bawang merah. Mula-mula masukkan kuali ke dalam dapur. Setelah itu letak minyak dalam 5 sudut makan. Masukkan juga bawang yang sudah dipotong-potong nih. Goreng-goreng sampai dia wangi, agak kekuningan, baru tutup api. Kemudian masukkan bawang merah ini ke dalam cabai yang tadi sudah ditumbuk dengan minyak-minyaknya sekali. Oke sahabat Mak Yati, sekarang tiba masanya Mak Yati akan masukkan bawang merah ke dalam cabai yang sudah ditumbuk nih. Nah, masuk sekali, kemudian gaul sembati. Kacau-kacau, masukkan juga ini daun ketumbar ke dalam, kacau sampai sembati. Baru kita gaulkan ke kaki ayam dan cendawan. Oke, sahabat Mak Yati, ini sudah masuk semua. Tomato pun sudah masuk, dan sekarang Mak Yati akan masukkan ke dalam sini, ke cendawan, ke dalam kaki ayam. Kemudian kacau juga, kacau ataupun gaul-gaul sampai dia rata, baru kita hidangkan. Oke sahabatku, ini setelah dikacau rata nih, Mak Yati udah gaul rata. Sekarang Mak Yati mau hidangkan sekejap lagi. Mak Yati nak rasa dulu macam mana, manis kah, pedas kah? Tapi Mak Yati rasanya sedap, mesti sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap, gurih rasanya, ada pedas sedikit dan wangi daun ketumbar sama serai. Ini memang paling best. Tidak payah makan nasi, makan kerapu cukup. Inilah hasilnya sahabatku, kerapu kaki ayam dan cendawan. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Yati Adrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati. Selamat mencoba.